Cɔl riɛl nyin. Yïn cak bɛ lom tën American ke wek. Riɛl nyin American. Yïn cï wek bɛ la thïn. Kë cɔl meth. Yïn ba bɛ pɔ̈ɔ̈c saba, këde $5 wïc ke. Yɛn ɛn bɛ kɔny $5. Bɛ kɔŋ nɔm. What $5 bas? Yïn mit $5 kën jɔl a yök tënɔ, jɔl tɛ̈dɛn mit. Tɛ̈dɛn mit. La yök tënɔ. Ŋa cï gam $5, yïn cï nɔm luɔi ɛn yïn. Ŋa cï gam yïn? Cie yɛn. Yɛn cï gam $5 kën. Wën cïn a dhɛn ɛn, yen wïc yïn ë cam bɛ gam yïn mën. Ë kän cï nyin ja riɛl këde mën. Ë lueel abä gam yïn ë $5 kën mën. Yɛn moor. Ɛn ë bɛ kɔny. Moor kɔny ë nïn. Eeŋö rɛ̈ɛ̈r ë nɔm ë nïn? Ë tak dï nïn, kë rɛ̈ɛ̈r ë nyin. Ë tak dï. Cïn piɔ̈u bas. Cïn piɔ̈u. Bï raan man bɛ̈n a pɔ̈ɔ̈c, këde $5 wïc ke. Even të cïn a jak dhɛn million, cï la ba kɔk kɔny, cï la ba kɔk kɔny. Gal këde million ba gam yïn. Cie, ë kërac apɛi. Acie kën a cak deet yic ënɛn. Kë cï wek bɛ la thïn kën, kë cɛn American cï wek bɛ la thïn kën. Ku jɛ ya bɛ a kɔŋ nɔm. Të cï ka ja bɛ̈n pan abun, ka ja lueel, mama, we wïc allowance. Ë bɛ lɛ̈k ɛn ka mïth a wïc bï ke yiëk allowance, këde cɔl allowance. Ënë mïth ya bɛ kɔŋ nɔm. Yɛn yen cï dak, aba luɔi. Bï mïth, bï a bɛ̈n a kɔŋ nɔm këde allowance. Wïc. Allowance ku. Kɔc America ku cï wek bɛ la thïn ke wek. Ku cɔl jöŋ, jöŋ. Ëla ë de nɔm diktor dï, ëla pan amu, pan akïm, ëla pan akïm, bï la toom. Jöŋ ëla toom. Wek kï, wek cï nï medical insurance. Këde allowance bï wek ya bɛ kɔŋ nɔm mën. Like nï medical insurance, jɔk de nï, këda cɔl ŋö, diktor, wek cï nï. Ënë allowance bï ya bɛ kɔŋ nɔm mën, kɔckun America, kï nyak la piŋ pan abun kën. Ënë wek ya bɛ kɔŋ nɔm. Wek ca wä lui allowance cäŋ bak cam ba tɛ̈n, ku bɛ wä lui allowance cäŋ bak nïn, ku bɛ wä lui allowance cäŋ bak cieŋ alɛ̈th. Ya allowance dɛn ŋö jakë bɛ wïc ke wek. Yo lɛ̈k ɛn mën, allowance dɛn bɛ wä bɛ gam wek, eŋö dɛn? Ŋa kë dït ë cä luɔi wek, wek cɔk luɔi allowance cäŋ bak bɛ̈n piny nɔm tɛ̈n. Bï wä dhiëëth, bä yï luɔi carry 9 months. Yiëc. Ku bɛ yï bɛ riɛl jië. Bï riɛm tök ke guɔ̈p, ke yïn wën ŋö, yï luɔi push out. Ënë yïn ya bɛ kɔŋ nɔm $5 ke wek. Struggle cɛn la thïn kën. $5 thïn ɣɔn kënë ni wei. Bï ya bɛ kɔŋ nɔm. Mafruk wek kul yom, man Nhialic bäk aa lɔ̈ŋ ke wek. Nhialic mafruk bäk aa lɔ̈ŋ. Ë wën ku, acan wek cak bɛ piny nɔm tɛ̈n. Ku bɛn wo bɛ America. America. Bä wo bɛ America tɛ̈n. Na wärë Junub mën. Wek kɔŋ nïm këde allowance. Yɛn ë dun nɔm ka yiëk wek, këraŋ ba pɔn Muɔnyjäŋ den aa ka tuɔc wek. Ënë cï nɔm wek biɛn wek bɛn aa yiëk allowance tɛ̈n. Ke yen kën, duk lɔ thïn ca bä bɛ piŋ ënɛn. Kën ya dak piɔ̈u. Hi everyone, it's me, Winnie. I just wanted to make this video because it's been forever since I've made a video, and a lot of you guys have been requesting me that I continue to make these videos, and I just wanna thank you guys for doing that. It's sort of a struggle for me to continue to make these videos 'cause it's like I have so many things that I want to do. I'm in school working, and so I hardly have time to just, you know, sit around and make these videos. And these videos take me about, what, 2 hours to make, 'cause I really do not edit at all. I just basically freestyle. So most of my videos are all freestyle, no editing or anything. So it's like whatever I produce is, that's it. There's, like, no editing done to it or anything like that. So yeah, please bear with me on that. And yeah, I also wanted to thank you guys for all that you have done for me. All the comments, all the likes of my videos, all the subscription, and all the sharing of my videos. You guys are wonderful for doing that. It's the main reason why I continue to make these videos. So yeah, I hope you enjoyed this video, and bye.